Hola, bienvenidos a nuestro update inmobiliario de hoy. Te habla María Urbano, tu real estate broker aquí en la Bahía de Tampa. La temporada de huracanes ha comenzado oficialmente. Esta va desde el 1 de junio hasta el 30 de noviembre. Y la NOAA, o sea, la National Oceanic and Atmospheric Administration, pronostica un total de 17 a 25 tormentas con vientos de 39 millas por hora o más. Se dice que 8 o 13 se convertirán en huracanes y que la mitad de ellos serán categoría 3, 4 o 5, o sea, con vientos mayores a 111 millas por hora. La temperatura del Atlántico tropical batió récord de calor este año, con 1 grado Celsius o 1,2 grados Fahrenheit más cálidas de lo normal. Dicho esto, debemos prepararnos para que esta temporada sea menos dolorosa. Primero, que todos debemos tener actualizados los seguros de la propiedad y también hacer adecuaciones a la casa con anticipación. Y bueno, ya sabemos que hacer que tu casa sea más resistente a los huracanes puede ser bastante costoso, pero hay muchos incentivos gubernamentales, como ya lo habíamos mencionado en una actualización anterior, a los que tú puedes aplicar, y aquí les vuelvo a dejar los enlaces. Y bueno, hoy quiero contarles sobre algunas formas de hacer los cambios menos costosos o menos dolorosos para tu bolsillo. Si no estás listo para reemplazar por completo el techo de tu casa, entonces podrías, por ejemplo, agregar masilla o adhesivo para reforzar los plafones y fascia. Estos trabajos pueden costar entre $600 a $6,000. También podrías asegurar el techo a las paredes de tu casa existente, y esto se puede hacer instalando abraceras y correas de metal que refuerzan el enlace entre el techo y la pared. Los costos varían entre $850 y $1,350. Ahora, si instalar ventanas nuevas es demasiado costoso, instalar contraventanas o shutters puede resultar una opción. Las contraventanas varían según el material, la instalación y el precio. Los paneles de acero galvanizados removibles contra tormentas pueden costar entre $5 a $6 por pie cuadrado. Ahora, que si no es posible reemplazar la puerta del garaje, la cual costaría más o menos como entre unos $2,000 a $9,000, entonces podría ser una opción comprar un kit contra tormentas para puertas de garaje, que puede costar más o menos unos $750. Así que a contactar a tu contratista favorito y a empezar a implementar estos pequeños cambios. Cambiando de tema, muchas personas me preguntan si estamos en un mercado de vendedores o compradores. Así que la respuesta es que todavía estamos en un mercado de vendedores, pero nos inclinamos por un mercado un poquito más equilibrado, así que hay esperanzas. Y como dato curioso de hoy, sin ir muy lejos, ¿sabías cuándo fue la última vez que estuvimos en un mercado de compradores? Pues fue hace 12 años, en el 2012, el mismo año cuando se estrenó la película Avengers y cuando Londres fue sede de los Juegos Olímpicos. Según Bankrate, para hoy junio 2024, la tasa de interés hipotecaria fija promedio actual nacional a 30 años es de 7,17%, aumentando 9 puntos básicos en los últimos 7 días. Recordemos que este valor es APR, incluyendo gastos de cierre, y a nivel nacional, o sea que podríamos encontrar mejores valores localmente. Y bueno, esto es todo por hoy. Que tengan una excelente semana, segunda mitad del año. Bendiciones.